Sisimiut timersortarfianni maanna piareeqqippugut, assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranni Nuup aamma GSS-ip unamminerat malinnaaffigivarput, muminnermi GSS 15-eraaqqavoq, Nuuk quleraartoq. GSS qorsorpaluttunik kiateqarput. Nuuk aappaluttunik uani unamminermi atortut. Unamminerit siulii GSS-ip unamminerit eqqarsaatigalugit unammisaat nikinganerulaartarput, ukua imminut aamma ilisarisimalluarami nikinganera annertuisassaanngilaq. Taamaattumik immikkoortup aappaani qanoq tamanna malitseqarumaarnersoq pissanganarumaarpoq. Uku unammisut naammassippata unammisussat tulliuttut tassaapput arnat unammineranni SAK aamma Nagdlunguaq. Taakku nalunaaqutaq arfineq-marluk aallartissapput. Timersortarfik aamma innukkiartupallattussaassaartoq tamatuma nalaani. Taama qaangerlugu nikorfasoqarnera Marco Geisler aamma takulluaramiuk. Suu. Uani isertitsinngikkaluarluni taamaattoq straffertussanngortinneqarneq iligiinnut anguneqartillugu. Kimmi uani titarneq tummaqqagaa arriitsisinnaaneq takusinnaavarput. Aniuk Østermann Søholm. Uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Tassa taakkua kammagiit meeraanerminninngaanniillu malittuinnaavinnikuupput aamma ilinniarfimminni Kimmikkut Sipalu. Sanileriillutik aamma massakkut saassussinermi atorneqarput. Angutimmarik uani aamma maqaasineqarsinnaasut ilagivaat arsartunik pingaarutilittut inissisimasoq Nuuk arsartua. Kisianni tassa unamminerni siuliini niaqqumigut eqqorneqarnermini, silaminik ippiusullattaagami. Suu. Taanna pissutigalugu paallatsissamaatit takornanniiginnarpoq. Mads Linde. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaappoq, angutimmarik pingaarutilerujussuarmik inissisimavoq, unamminermi siullermik takuarput qanoq. Suu, isermat. Allannguisinnaatigisoq. Allannguinera malunnartorujussuugami unamminermi siullermi. Kaali Fleischer maannakkut aamma GSS-ermiuni isersimaqataavoq. Uani illersuinermi Nuuk illersuilluarpoq. Aap. Maas oqatsorpunga. Malik skifte. Naassillualaavilluni. Illuatungaanilu Sebastian Jensen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Suu. Målit nikingassutaasut taamaalillutik sisamaannaalerput. Unamminermi uani muminnissaq sioqqullugu arsarneranni Nuuk aamma GSS-imut qanillillattaavoq, kisianni iserteriakkut iluatsinngitsut illuatungaani isertitsiffigineqartarneranni taanna nikingassut annertusiartuaaleraluarami. Suu. Takussavarput maanna mumereernermi qanoq pisoqarumaarnersoq. Sipa måleriarnerit periarfissiissutaasut tamaasa atorluarpai. Annaasaqanngilaq. Taanna aamma maluginiarpara. Marco Geisler. Inissilluarlugu assut. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasut pingajuat. Sassarfigigaanngitsoortaramikkit taamatut silataaninngaanniit måleriarsinnaasut. Taannalu sassarfigineqanngitsooraangamik atorluartarpaat Marcokkut tutittut silataani taama isertitseriallaqqitsigisut. Ivar John Davidsen uani aqqutissarsilluartorujussuuvoq. Aamma Kaali Fleischerip tulliminut ingerlateqqissagami isikkoqarmat taanna paarsani ornikkamiuk. Illuatungaani Kusigaq Markulu Maasip titarnermiittup screenerluarami. Nuatsiormi taamaalilluni ammarujussuarlugu periarfissillugu. Illersuinermik Nuuk assut inissisimallualeqqavoq imannak immikkoortup aappaata aallartinnerani. Aammalumi uani tunniussinerliortillugit. Kukkunerilli imaattoq pinaveersaartariaqarpaat. Suu. Qanillinerussagunikkit. Taamaappoq. Neriuppugut Suersap Nuuk målimiittorisartagaat aappaata niua ajorpallaassanngitsoq, kittorartooqqasutut nammineq naleqqamiuk, kisianni misissorteqqaarluartussaavoq ilumut kittorartoorsimanersoq qulakkeerlugu paasisassaguniuk. Taannalu aatsaat Nuummi immaqa qularnanngilaq paasilluarsinnaassagaa, unamminerilluni tulliani peqataasinnaanersoq naluara. Kaali Fleischer, Marco Carsteinimut. Assersuinertik assut inissilluaqqavaat. Kimmip assortuavippaa. Nuatsinngeqqalaaginnarpaat uani. Suu. Sukkasuumik saassussilernertik. Suu. GSS kingusinaartingajavikkaluarpaat. Nuatsiornip pinerliungaattooramiuk periarfissarujussuaq atorluanngitsoorpaa, kisianni suli Nuuk arsaq paaripaa periarfissarsiorlunilu. Sinaatigut arsaq anereersimavoq, taamaattumik GSS arsamik aallartitsisussanngortinneqarluni. Nuka Pilu Heilmann maannakkut uani unamminermi siullermeerluni iserpoq. Kukkullattaapput. Suu. GSS-ermiut. Tassa Nuuk illersuiniarnermini assut sukariaallattoq malunnarpoq, Kimmi tungaatigut misiliiniartaraluarpoq, kisianni Kimmip assersorluarpai. Saassussinermilu aamma suli isersimalluni. Malik Andersenip assut qasuersertinneqarluni. Bruno Sandgren isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Arsarfiup pisuatigut arsaq anereersimavoq. Nuka Pilu Heilmann. Målimiittumut kimulluunniit tamakku iserteriakkat sillimaffigiuminaakkamik. Paffigiinnermi aamma Nuka. Taama taasartagarput underhåndsskuddimut. Aap. Taama pikkorittorujussuugami. Sakku. Nuuk periarfissarsiorpoq. Nuka John Davidsen. Timermik killinga tunniuteriakkit iluatsingajatsiarneq qaangerlugu tummaqqasoqarpoq. Taamalu Nuuk aallartitseqqippoq. Ila, ammariaappat aamma kisianni. Suu. GSS piareersimalluarpoq. Nukipparujussuit Nuka John Davidsenip uani unamminermi atorpai. Unamminerup naammassiartornerani pisariaqartinneqassaqigami. Qaqugu pinerpoq anersaartortinneqalaarnissaa pisariaqartussaavoq. Suu. Sebastian Jensen, Kim Nielsenilu assorsuaq uani suleqatigiilluarput. Suu. Norsaq Roseppat. Suu. Aamma torrallarujussuarlugu Pele Lynge taannaariutisoorpaa. GSS-imi aamma arsartut Kusigaq, Markulu, Inernitimullu Iisaaq, taakkua unammineq aallartimmalli isersimaannaavik. Aamma una Sebastian Jensen illuanut periikatappoq. Isertitseqqillunilu. Sipa. Isersimaqqaartuunngilaannguulaarluni minutsit siulliit iseramili suli iserteriakkani ajutuunngilai taama. Suu. Oqaraanni isertitseriarnerit tamarmik iluatsipput arsarluarnerpaat toqqarneqarsinnaasut aamma taamaattumik isikkoqarpoq taama sikariutigisoq arsarnera. Ulluni siuliini arsarluaqattaaqisoq Isak Olsen suli itigarfiginngilaa. Suu. Marco Geisler aamma assorsuaq arsarluarpoq. Naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartut taasariaqannguatsiarpoq Marco Geisler. Illersuinermi aamma taamatut ila nukipparujussuit aamma atorpai kusigarlu marluullutik taamaattumik aamma taanna ilumut takutitsilluartorujussuuvoq Marco. Una qanormita naammasseriarniassuaat. Malik Andersen anisimammersoorluni iserpoq. Unali Isak Olsenip. Annaallualaavippaa. Isak tamakkununnga pikkorissorujussuuvoq soorlu Maasi uani arsaq tigunerani ammukanneq ila pissippoq uppiutigaluni. Isak soorunami ataatigut siaarluareerpoq annaallugulu. Ajornartorujussuarmik iliortuartariaqarpoq titarnermi soorlu qummut taava miloriuttariaqarpoq pikkiartornermi. Sten Klaas Møller. Aamma. Tunniuteriakkami iluatsinnagu. Ja. Sipap. Atuarpaa. Iserluarpoq Sebastian Jensen. Suu. Naalisarlugu Sipami ilisarisimariaratsigu taallattaartoorpara Sebastian Jensen takanani Nuup isuani inissisimasartua. Carlo Lyberth maannakkut isersimatinneqarpoq, Mads Lind aamma nukipparujussuarnut atuinikuugami. Suu. Assersuinermi aammalu saassussinermi periarfissarsiorniarnermi Carlo Lyberth. Isertitsivoq. Carlo Lyberth uani unamminermi isertitaa siulleq. Allorissaarpallaarpoq uani Stine ataatsikkut niui. Suu. Tunnginnamik. Sallorittaariarnermini ataatsikkut tutsissimagaluaruni aatsaat allorneq ataasiinnaassaaq. Allorissaarpallaartumik taamaattumik nalilerpaat dommeri. Målinik nikingassutaasut pingasut taamaallaat nikingassutaapput. Målit nikingassutaasut marluinnanngussanerlutik takussavarput. Sebastian Jensen. Tamatumuuna iluatsinngilaarlugu. Suu. Unamminermi aatsaavissuaq. Iserteriakkat tallimat siulii tamaasa iluatsittaqarlugit. Qanilleriarsinnaaneq ungasilleriarnermi. Suu. Kinguneqarpoq una. Aammalu unigassaq arriitsinnerani tuaa takutinneqarnersoq kisianni kusigaq. Tassani nikeriappallanneratigut Marco ammaaterujorujussuaramiuk. Taamaattumik, taamatut ammaanneqarnermi titarnermiittoq ikiuilluarnissaa pingaartorujorujussuuvoq. Aamma taanna kusigap iluatsippaa. Taamaalluni Marco periarfissarujussuarmik ammaallugu. Bruno Sandgren. Isertitsivoq. Bruno uani unamminermi isertitaasaappaat. Isak uani forsvarimi illersuinermi taama kalaasutaasartakkatsinni ikiorluarneqarnissaa pisariaqarpoq. Atuaqattaaramikku. Sten Klaas Møller. Straffertuusutik allanngortillattaarujoortuarsinnarpaat. Nalinginnaasumik soorlu illersuinermi isumaqatigiissuteqarluarnissaq pingaartorujussuusarpoq. Målmandimut kiisalu aamma silataani assersuisunut pingaartorujussuusarpoq. Ulloq kiap qaninneq, kiap ungasinneq paarissaneraa isertitseriarnermi. Aajuna. Unamminermi uani qanoq pisoqarnissaa takoqqaarlugu. Joo. Dommeri minutsini marlunni anisitsivoq. Lars Ole Lyberth minutsini marlunni anisinneqarmat. Bruno Sandgrenip isertitseriarnissamut periarfissilluarluni, periarfissarsilluarluni inissinnerata naammassinissaa uani utaqqeqqaarpaat. Isertissimanngitsuuppagut straffiusimassagaluarpoq. Joo. Aamma Lars Olep taanna ingerlaannaq taninik qullarpaa utoqqatserluni tunuaninngaanniit. Suu, nuannerpoq aamma takullugit taamatut. Suu. Maasakkortuutut isikkoqaraluartut. Suu. Utoqqatsipallattarput timersortartorpalaartumik imminnut iliuuseqarfigalutik. Nassuerluni ajuusaarlutik. Assammikkiartorluuluni iliortarnera taanna pissuserissaarneruvoq. Anortumik. Maannakkut aamma Nuummiuni Tristan Motzfeldt Olsen assersuinermi isersimaqataavoq. Suu. Aamma unamminerup naammassiartornerani naligiiffigingaatsiartumik inissisimasoqassagaluarpat massakkut piffissaagami anersaartortitsilaarnissamut. Suu. Uani Marco qaangiilluaraluarpoq kisianni målimiittuusoq. Salik skifte. Arsarluarpoq uani unamminermi. Ulluni siuliini sanilliullugu. Suu. Iluatsilluarnerujussuarmik ullumikkut arsarpoq Salik Skifte. Siorna pissartanngorniunnermi arsarluaqattaaqigamik aamma. Suu. Kalu Lyberthip Nuka Pilu Heilmann kingusinaarfigigamiuk. Kalu paatsuungarpasippoq. Inni. Akisinnerani takussavarput. Aana. Aajuna. Qungasiata tungaatigut. Aap. Attoramiuk. Nuka Pilu Heilmann isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Sten Kleist Møllerip nuatsiorni sukkasuumik assussiniarnermi periarfissaanik mattukkamiuk. Målit pingasuinnanngoraluarlugillu maanna. Joo. Arfinilinnik likigalerput. Aummakkiartuleraluarami Nuuk. Assorsuaq Salik Skifte arsarluarpoq. Salik massakkut anillatsinneqarallassaaq. Naammattumik saassussisumik arsartoqarnissaq Nuuk kissaatigigamiuk. Qularnanngilaq, oj, ingerlaannaq atuarpaat. Malik Andersen. Tassa assersuisut saannguanni arsamik tuttaartitsisoqarnera. Joo. GSS-ermiut pikkoriffigigamikku. Joo. Arsaariaasarneq taama pisoqarnerani. Joo. GSS-imut taamatut qaangiiniarsarissagaanni eqqaani arsamik tammissaartitsinissaq pinaveersaaqqissaartariaqarpoq, aatsaat inissaqarluaraanni taanna periarfissaq atoraanni pitsaaneruvoq, taamaanngippat arsaarneqarnissaq naatsorsuutigineqassaaq taama sukkatigisut atuaallaqqitsigisut. Kisianni tassa maannakkut GSS inissisimalluarmat unnugu aqagulu unamminermi kingullermi pissangatitaanialinnguatsiarpugut kikkut finalemi GSS-imut unammisuujumaarnissaat eqqarsaatigalugu. Suu. Unnugu Nagdlunguaq SAK-lu unammissapput. Aamma tamarmik finalimut angunnissaannut periarfissallit. Kuuta K. Olsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aqagulu unnukkut nalunaaqutaq 7:30 unamminerit aallarniutaasut naggaserlugit Nagdlunguaq Nuullu unammisussaallutik. Uap oqaatigisartagaat El Clasicossapput. Suu. Kalu Lyberth maanna iseqqippoq. Minutsit 12-iunnaarput. Unamminerup naammassinissaanut. Målit tallimat arfinilinngussanersut paasinarsissaaq, minutsit 11 sinnilaarlugit unamminerup naammassinissaanut amigaataasut. Nikingassutaasut annertunngillat. Suu. Sisimiormiut tumerparpaartuat isereersimavoq. Qimutsivitsuit apeqqutaaginnalerput. Suu. Isereersimanersoq aamma. Una Sisimiormiut tulliullutik unamminerup tulliuttuni marlunnik unammisussaagamik. Suu. Ukua. Tassa Stine Sukkaq. Naliup siulliuffigigaluaraa kisianni Stine tingivigaluamik arsaq tigoqqippaa. Kaali Fleischer. Iluatsinngitsoorpaa aamma GSS-ip. Eqqarsaataa ajunngitsorujussuugunaraluarpoq. Suu. Ingerlaarfissaqarami Steen Kleist Møller ilummut pulaniinnarsimasuuguni. Maani Sisimiut timersortarfiani tassami arsartut saniatigut aamma sinerissami timersuutit arlallit aamma ingerlanneqarput. Nuup timersortarfiani meeqqat U13-it. Maani Nalunnguarfiup Tasiata eqqaani Tøsebakkimi aamma taaneqartartoq timersortarfeeqqami. Aamma snowboarderput. Pele Lynge. Isertitsivoq. Isak Olsen taamatut ungasianut toraarsilluartumik sakkortuumik tunniussillaqqikkami. Assut. Aamma annaappaa. Sinaaniit. Suu. Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Renip appakaalluaraluarluni kisianni Iisaap annaallualaavippaa aamma. Uani ajugaanerup qulakkeerusunneratut immaqa taasariaqarpoq Isak Olsen unammineq tassa tamakkilerpaa isersimalluni. Suu. Ulluni siuliini paarlatsissamaata aamma isersimatinneqartaraluarami. Aamma taanna pikkorissorujussuuvoq. Suu. Rene. Kisianni Isak Olsen aamma målimiittuusartuni nunatsinni aamma pikkorinnersatut. Suu. Taaneqarsinnaannguatsiarpoq. Aamma. Tunuaniit. Suu. Ajanneqarami. Suu. Nuka Piilu Heilmann. Aporsinneqarluni. Minutsini marlunni. Aap. Anisinneqarpoq. Nuka uani taamatut aajuna imaattoq Kuta K. Olsenip tunuaniit ajakkamiuk Nukamut. Suu. Aportillugu taamaattumik Nuka paatsuungavoq. Suu. Anisitaagami. Suu. Kisianni una aatsaat pisoq aap malitsinneqartussaavoq. Tassa dommerit sukkasoorujussuarmik taamatut arsartut iliuuseqarneranni soorunami nalliippallattariaqartussaasaramik uagut isiginnaartutut VAR-eqarnerput iluatsit. Taama oqaraanni arriilliillugu takusinnaasaratsigu. Suu, ilaatigut. Malik Andersen. Isertitsivoq. Aamma uani. Målinik nikingassutaasut tallimat suli ajornavinngilaq. Suu. Angumativissinnaanissannut kukkunaveersaaqqissaarnissarlu taanna pisariaqarluni. Minutsimik qulingiluarujussuit suli. Suu. Aamma unamminermi aqutsisuusut ukua Savalimmiuninngaanneersut unammineq aqulluarpaat, sikkarnerat aamma pitsaasorujussuartut oqaatigisariaqarpoq. Pele Lynge uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Måli arfinillit. Malik Andersen. Jens Kleist Andersen. Arsaq siulliuffigiarnerani. Aap. Malik ilanngullugu attorpasikkamiuk. Aajuna. Suu, kisianni. Aap, naa. Suu, saneraani attoqillakkamiuk. Niuni aamma siaalaarpasikkamigit. Aap. Takanunga illikariarnagit. Taamaattumik Stine aamma anisitaanerani malitseqarpoq. Ulorianarsinnaagami soorlu taamatut imaattornermi ila uertoorneqarsinnaasaramik imaluunniit silaannarmi qangatanerani annerujussuarnermik malitseqarsinnaanera taanna mianerisassaasarami. Maannakkut René isersimatinneqarpoq GSS-ermiuni René Abelsen Petersen. Ammarujussuanngippai Inuujuk. Titarnermi periarfissarujussuarmik tunineqanngikkaluarpoq. Tunniunnerluttorpaali Piili Lynge. Malik Andersen. Isertitseqqippoq. Måli sisamat. Suu. Sulilu minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataallutik. Qaqutigulaarpoq taamatut GSS arsartunik arlalilinguanik anisitaasoqartarnera. Suu, kisianni uku anisitsinerit assortoruminaapput. Suu. Kingulliit marluk. Uani kinarpiaq anisitaassanersoq taanna qularnalaaginnarnikuuvoq Nuka Pilu Heilmannip anisitaanerani. Suu. Aamma Nuuk illersuinermi inissisimalluarnera taanna aamma peqqutaaqataasorujussuuvoq taamatut unammisut nikingarujussuannginneranut. Nuuk. Nuuk Ostermann Søholm pingaarutilerujussuarmik isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Sulik qulaatilaanngualaaginnarlugu isertilluavippaa. Noah Johnny unammineq tamaat nukipparujussuaq atorlugit sarpoq, taamaattumik taanna Iisaarlu. Kim Nielsenip uani arsami suli tigusinani allajaarnani. Suu. Iluaqutigilluarpaa. GSS-imi tassa Markulu Iisaarlu taakkua arsarluartut oqaatigineqarsinnaappat. Soorunami aamma holdeqataasut sinneri taakku aamma peqqutaaqataapput. Marco Geisler isertitsereersoq Nuuk periarfissarsiorpoq. Marco Geislerip uani unamminermi isertitaasa arfernat. Qaninnguuleraluarlugillu. Suu. Aamma uasilliartoqqilaalerpaat. Suu. Måli tallimat, minutsit tallimat 25 sekundillu amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Bruno Sandgren. Una Marco Geisler, Noah John Davidsen, minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq Marco Geisler. Suu. Periarfissarsiornialersoq tunuaniit tigutsiaramiuk. Arsaq piniarpasikkunaraluarlugu kisianni aamma inuttaa ilanngukkamiuk. Aana. Aajuna. Aana, suu. Taliatigut nusutsiaramiuk. Suu. Annaassortorneqarsinnaanngilaq aamma. Paarnitsiliut dommeri uani atorneqartut aqutsilluartorujussuupput. Assortorneqarsinnaanngitsunik kukkuluttornernilluunniit arlaatigut pinerat maluginiagassaavoq aqutsilluarneq. Sisimiut timersortarfiat innukkiartorlualereerpoq. Unamminerit tulliuttut aamma pissanganassaqigamik. Suu. SAK Nagdlunguarlu arnani unammilerput nalunaaqutaq arfinermut. Arfineq-pingasunut Nagdlunguaq aamma SAK angutini unammissapput. Taanna aamma sakkortussasoq, pikkunassasoq qularnanngilaq. René Eriksen Petersen isertitsivoq. Kampip siuliani eqqaatsiarnikuuara Norsaq HC ippassaq SAK-llu angutit unammineranni pisoqalaarnikuuvoq, taannalu aamma Norsaq HC-p ajuusaarutigalugu utoqqatsissutigereerpaa imminnullu paaseqatigiillutik ajunngitsumik naammassilluarpaa, qujanartumik. Tassa René Abelsen. Petersen. Assiilluataartorujussuuvoq. Piili imminut ajorilaarpoq takanna målmandeqannginneranni isertitseriarami måli uniortoorami. Nuannerpoq taamatut ila Ataqqeqatigiinneq aammalu. Aap. Timersortartorpalaartumik imminut pissuseqaqatigiinneq taanna takutinneqartoq. Aamma arsartuinnaanngitsut taama isiginnaartut maanilu Sisimiuni taama pisoqajuitsigisut taamatut takutitsinissaq pingaartorujussuuvoq. Kim Nielsen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Målit nikiassutaasut tallimaalerput, minutsillu pingasut, sekundillu 15 taamaallaat amigaataapput. Titarnermut Marco piareeqqagaluarpoq. Ja, måli. Sivitsuuttuulerpoq, dommerit tallit kivippaat. Aammalu Marco. Marco uani unamminermi assut arsarluarpoq. Suu, arsarluarnerpaatut. Suu. Toqqarneqarsinnaasut ilagilluinnarpaat, taamatuttaarlu Isak Olsen. Suu. Muminnissaq sioqqullugu arsarnermi. Suu. Unamminerup taama målitigut kigatigineranut. Suu. Pissutaaqataasorujussuuvoq. Naatsorsuutigineqarsinnaavoq uani immaqa saassussinermi Marco anillatsinneqalassaaq ullormut suliassani naammassilluarmagu allamik taava arsartumik. Unamminerup sinnera naammassinissaa pineqassasoq eqqoriarneqarsinnaavoq. Kalu Lyberth isertitserialersoq akornusersorneqarmat Nuuk strafferluni isertitseriassaaq. Uterittuuvoq aamma isertitseriallaqqittuuvoq Kalu. Malik Andersen strafferluni isertitseriassaaq. Isertillugulumi. Marco suliassani naammassigamiuk massakkut paarlanneqarpoq Inuujuk. Isertinneqarluni qeqqani. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Taava Inuujuk isermat illersuinermini 5-1-imik sassasilaartumik arlaatigut illersuinissaat ilimagineqarsinnaavoq. Inuujuk arsaqarnani aallareerami. Tassa ammarput illuatungaani. Suutingerpianinngaanniit inuusuttuarartaat isertitsivoq Ulloriaq Møller. Titarnerup iluani assersuinngimmata Kalu aakkullu akersuukkaluartoq kisianni 3 meterimik periarfissarsiorneq aallarteqqiinnassasoq dommerit nallerpaat. Ulluni siullerni ullormut unammisaqattaarnerit nalunaaqutaq marlunut aallartitaqattaareersut. Aqagu nalunaaqutaq ataatsimut aallartissapput. Malik Andersen isertitsivoq. Tassa taamaappoq. Aqagu akunnermi ataatsimik siusinnerulaartumik unamminerit sisamat ingerlanneqarnissaat taanna ingerlanneqartussaavoq. Taava ullormi inissinniuffiusumi finalerfissaasumilu ullup qeqqanut poorskip ulluani unammisaqattaarnerat aallartissapput. Arnat bronzennanniunnerat siulliulluni aallartissaaq ulloq qeqqanut. Arsaq isinngeqqalaarpoq. Team timeout. Naammassinissaannut piffissaq sivisuujunnaartoq. Suu. Maanna naammassilluarnissaq taanna pinerullugu. Nuuk qanoqatigilaarnissaanut piumasaqarpoq. Ja, 15 sekunder. Farsa. Farsa. Nej, men ikke rundgang, højre lang. Okay. Højre bak midt, højre bak. Ja. Carlo. Rundgang, lang. Højre. Ja, ja, isertissarput, ja. Der. Angumerisappassuit utipallakkumaarpugut 2 minutter rødt kort, sassassa, ja. Ja. Kom nu her. Teknisk fejl, der. Sut. Oi. Taanna sapinngisamik pitsaasumik unamminerup naammassiniarnissaa. Nuuk eqqartorpaa. Aamma makkua pisariaqanngitsumik anisitaasortaqarnerit tamakku. Aamma pinaveersaarusullugit. Tassa aqagu unammineq aamma pingaarutilerujussuaq ingerlattussaagamikku taakkuninnga malitseqartitsivigineqarnissartik imaluunniit aappaluttuligaallutik aqagu unammisoqarnissaanut Arsaq tamakkeqqanissaat qulakkeerniarlugu angutimmi aamma kukkuluttornaveersaarnissaa sekundit kingulliit noqqaassuteqarpoq. Sekundit quliinnanngorput. Sipa. Iluatsinngeqqalaarpaa. Suu. Tassalu unammineq naammassivoq. GSS 31-aarpoq. Nuuk 26-aartoq. Nikinganeq nertunngilaq. Suu, imminnut qujaffigereeriarpata kina uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaanersoq nalunaarutigineqareerpat Sisimiut timersortarfianni malinnaanerput kipisikkallalaartussaavarput. Arnat nalunaaqutarfinermut unammisussat piareersalerput, Nagdlunguaq Ilulissat aamma SAK Sisimiuninngaanniit. Suna aalajangiiniarnermi unamminermi arsarluarnerpaatut naleqartinneqarnerussanersoq pissanganassaaq takussallugu. Marco. Suu, assersuinermi saassussinermilu. Joo. Iligiinnassorujussuaq pingaaruteqarami. Suu. Nammineq aamma tamapajaaviat taama isersimavoq. Suu. Qasujaaqaaq, nukittoqaaq. Unammisut tulliit piareeriarpata Sisimiut timersortarfianiit arfinermut tanneq quli aallakaatitsilluta aallartissaagut maanngaanniit napangeerlalaariarluta.